Hinakin lapatanna Tuhan adalah gunung batuku, saihoma partano batuaku. Sian Markus sia ayat 2 1 sia. Songonom madidok disi tapai hutihut ma di bagasar rohatta. Dungi salpu onomari diarahon Yesus ma si Petrus, si Jakobus dohot si Johannes. Ditogihom mana sida nakok tu sada dolok natibo tu nasuhi holan nasida gabe muba marupana di ida nasida gabe marsilam ma aka ulusna botar sahali naso dapot botoon ni panuci di tanoon mabahen botar songoni. Dungi di ida nasida masih Elia rap dohot si Musa nama katai do nasida dohot Yesus. Jadi didok si Petrus makulingi Yesus guru dengan nai dison. Hupauli hami ma dison sopo tolu. Sada diho, sada di si Musa, sada di si Elia. Edang di boto nani dok nai. Eitung hatahutan situtudo nasida. Jala Roma obun sada mangalinggomi nasida. Laos makuling ma soara sian bagasan obuni di dokma. Odo anak haholong aku tangihon hamuma ibana. Alai di nama naili nasida. Dang agia isebe di ida. Sasada Yesus do akup nasida. Jadi laho tuat sian doloki di popai manasida unang di pajojor nani ida nasida itu halak. Ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate. Ima sahatna hamuak kamanginang nani haholongan di bagasan Kristus Yesus. Nakinan di jodoh hita tu tema Yesus do anak ni de bata tangihon hamu maibana. Yesus do anak ni de bata tangihon hamu maibana. Yesus anak Allah, dengarkanlah dia. Hurian itu hatta onma parjolo idota onma parjolo putih hota nama dok Yesus anak ni debata tangihon ibana on pahoton haporsyoku pahoton haporsyomuna pahoton haporsyota sude mangihuton Yesus tuhatai barita nabi naritahon ni si Markus di bidu siaon mangurupi hita sude manada Yesusi di nabi naritahon na sada barita nama cayarga begitu luar biasa pribadi Yesus yang kita kenal. Begitu luar biasa pribadi Yesus yang kita imani. Dia main. Taida di ayat 2, di ayat 3, jala di pahoti di ayat 7. Didok disan macainal nalhina argani hadirion ni Yesus patadahon Evangelium Markus. Di patadahon di Evangelium Markuson. Di paada tuhita di minggu sadarion uju diarahon Yesus si Petrus si Jakobus si Johannes nakok tu sada dolok na tibo dang hola tibo didok ditabay do pe padohan bukan hanya gunung yang tinggi alai inganan nasuhi daw sian pamerengan ni halak holan nasida gabe muba rupani Yesus di ida sisian nai Allah di dalam Yesus diizinkan oleh Allah untuk dilihat murid-muridnya. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan,
Yang pertama itu adalah kesempatan yang sangat berharga. Tidak semua bisa melihat rupa Yesus. Tapi nyatanya di dalam perjalanannya, di dalam persekutuan, ada 3 murid melihat bahwa Yesus ada di sana dengan pakaian yang begitu putih, marsaksak, marsilam. Disima, didokon si Yohanes, si Petrus, dohot si Yakobus. Begitu berharga. Nyata di dalam penglihatan murid Yesus, di mana mereka diizinkan melihat kemuliaan itu. Bolas nasida, marhida, hasangapun nih Tuhan. Alani dohonot tamahamu kamanginang nani haholongan di bagasan Kristus Yesus. Jamita sadarion macai argasi tutu hangoluhonota. Didok laho pabor hatok kita maon maka porsiai hadirion ni Yesusi. Na tutusi tutudo ibana anak ni debata. Tarida mai sian parjupangan napatar jalan napi napatarna tuaka sisiani. Tarida sian napi napatar ni Tuhani didolok na tibbo diinganan na suhi di namar silami ulos ni Yesusi macai saksak betar sahali jala dinarap pajupang makatai dohot ise tahenak kini dok ise dongan ni Yesus makatai si Elia dohot si Musa disima hina argani baritaon pahoton haporsion ni sesiani si Yakobus, si Petrus dan Yohanes. Jalan apa hotor rohatta mo nakamanginang di bagasan tikion asa unang beragu hita, unang bebingbak kita, unang begolom ria-ria hita manada Yesusi. Taida si Musa halak na tinada ni bangsa Israel doi. Songon sahalak na pinilit ni Tuhani, mabuan bangsa Israel keluar sian Mesir. Dia direncanakan Tuhan. Molodidokon jadi pahlawan untuk membawa orang Israel keluar dari Mesir, keluar dari perbudakan. Si Elia sahalak panurirang natar pasu-pasu. Di paloas de batado panurirang Elia patupa godang halongangan jala sudei makorhon jala harorwanna pasu-pasu nani jalo ni si Elia itu adalah kuasa dari Tuhan. Boiba namar hobas alani de bata jala pasu-pasu na mengalir siap pakobasion ni si Elia. Gabe godang taruli di pasu-pasui di bagasan hadirion ni di bata jala laosido tarida nang patar di bagasan Yesus gabe pasu-pasu di pertibion ima gabe si palua tuaka bangso na porsia tu di bata gabe pasu-pasu do Yesusi tungolum dohot tungoluku gabe pasu-pasu do Yesusi tu sude pertibion ainunga dileod dihita haluaon namanokto dungi di ayat pitu didok odo anak haholong aku tangihon hamuma ibana amanginang formulasi inilah anak yang kukasihi. Dengarkanlah dia. Ayat ini tidak hanya di ayat ini saja kita lihat. Tidak hanya di ayat yang baru saya baca tadi di ayat 7. Tapi inilah anak yang kukasihi, dengarkanlah dia. Itu pun bisa kita lihat di Lukas 3 ayat 21. Uju tardidi Yesus di air Jordan. Tarbegema suara nagogo dung songkop darapati tu Yesus didok onma anak haholong aku. Laos di Yesaya 41 ayat 8 boy doi dota di pamiliton ni debata tuna niasyana didok odo haholong aku
Jala ujui dipilih di bata do si Kores gabe perhitian ni di bata. Paluahon bangsa Israel sian habuangan didok odo anak haholong aku. Formulasi inilah anak yang kukasihi. Formulasi odo anak haholong aku. Tangihon hamu maibana menjadi napahot tondoi. Pato tahod doi hadirion ni Yesusi ima natutudo Yesus anak ni debata. Asa unang adong keragu-raguan di sisian na tolui. Isenak sisian na tolui. Sada dua tolui se. Petrus, Jakobus, dohot si Johannes. Jalalaos mangotang hita naong makaporsiai bana. Molo ta sukun tu bagala sa rohata. Nga tutuhi ta manginang makaporsiai Jesusi. Nga tutuhi ta makaporsiai Jesusi. Sutung do alang-alang. Sutung do ngali dang mohop. Ngali sodap. Sutung alang-alang. Jalaon diotak tuhi ta asa tutuhi ta asa hut haporsiota makaporsiai Kristus do haluaon. Di luar di Kristusi dang adong haluaon. Di luar di Kristusi dang adong keselamatan. Alani unang uluh lao tu pusuk biuhit. Au begi adong golao tu pusuk buhit. Lao mangidua kagugwa sa songona. Bui bana lebih dari yang biasa. Adong do halak lao tu samosir. Lao makubasi aka narikot di Haportibiono. Yesus anak ni debata. Tangi hok kamu ma ibana. Rape ngalama mo kubuat tu hita manginang. Ya adong isa ada tempat tiki marhurihan. Jadi marlapo keluarga. Tiki hubereng di Jabuon. Adong madigijang ipitui. Satabi hamu akamanginang nungara di air krason ulu ni panangka. Isakoton ma di pitu ni Jabui. Dung di sakoton iba mamusi botol. Di bagasa botolon adong manangaha may bagasani. Jadi pertanyaan mak. Dina pertanyaan o kebetulak kami manguluhon. Husukum ma, amang. Basa dong uluni biang di pitu ni Jabumunaon. Jala basa dong botol-botol di atas ni uluni biangon. Au nak pala pikirin angi. Tak pala buay pelaris na doin na. Oido, pelaris. Oido te, hape molosian hadirion yang nangamang naburju do marminggu. Istilahnya naburju maulo di sudeulaon basi tirud do parlabon. Alai dukudokon puasa adong di pituon uluni biangon baru digijangi pitui museng adong botol ibagasan botoli adong museng aik akahapi adong ibagasan. Jadi songono dinang ni bela. Dung dua hal yang manukun. Molo dakku bae songoni lari don nok kalak kitaon dang rotuson manuhor situ horongen. O berarti mamakke portibio do pe amang laho makobasi paso-paso tu amang. Atau mainang aido diizinkan zaman saunari. So tunggu adok songoni. Atina martiga-tiga ipangido hadatuon. Ipangido Tuhan Yesus mamaso-maso. Ipangido muse guguni portibion laho mangalehon halakon. Memang anong go laku do laku. Boy do mamora sa toki boy. Boy do tarida hasil la boy. Gampang. Dan ini kisah nyata dari keluarga kami sendiri. Hudok ko matuhang martiga-tiga habit do edakon. Walu anak kon. Di walu-walu anak kon sudia ka persikola dang adong naso sarjana. Alai taberang ma. Siya mulai tageleng anak kon memang molo dito ba di baligi amang inang adong gotong karajang-karajang yabit.
Lama mertiga-tiga tu tarutu hari Sabtu, tu lagu boti hari Senin, tu si borong-borong hari Selasa, tu baligi hari Jumat, hari Kamis na itu dulu sanggul. Sudeo nambaon didalani. Jadi laku do tiga-tiga nang terus sampai binerang maago amang dekat do ibu tokon halaki mana mora di hutanami. Jala suri anak ton na persikola. Alay anong do titik nga HP. Ini ama titik ngai parjolo amang inang molotong gajak peon amat tay pada saat kepala desa. Itokon satokin songgok masahit. Parjolo sa tawi hola peon lo butisi pamanganna. Dungi gabidang boy mardalan. Selamana liling martaon. Baru tanggal sada ina taon edakon marmas dope tu gereja. Biasa di molo akka di Bona Pasugit, molo jupang akari pesta, sudiro masih bawain akka pakaian baru gabehera mas berjalan di gereja. Ba ijolo musai udul, ison na belga, ison na pe, ison sudi. Ba edakan, dari dado tutu namora do ibana, enahami matong. Hape hari Selasa ni bertiga-tiga main mana. Adong do molo ya hamu bertiga-tiga di Bona Pasugit, adong go gala-gala tong lama nakotto na bitot tu sakotan na. Isakot tuh mabuti, holan buti do petangan na idang bebe morot, yang kok masa si borong-borong struk ringan. Lau marubat tu darutung, adong ko isa parubat na boy mangubatin na, marikat. Lau tu porsi adong ko tong isi parubat, marikat. Mate total masudi. Alay adong ma natoras ni botokon, marinat tua mau tu ibana, didok ma. Marurut-urut ibeko Tuhan parmaraan. Parjolo anakku struk baru parumaiku. Arope musi pamasom. Baru Roma pedida. Di dokuma. Adong najulu di baik kamu. Akka uti-utian ninna do mulai hutanami. Hutamu nada kuboto manangah. Uti-utian ninna do. Adong hea dipakai hamu uti-utian. Laho melariskan akka boniaga munaon. Kebetulan mingot dope padita margasi mangucong alay ngamoding. Jadi Roma inaktuon di dokma. Adong guna jolo. Ini iya ibekam. Amang nyoma jabuni napunaon. Jadi molo memang masuk iba tu jawi na holum. Nakpe balga jawi holum. Istilah na dang adong diba hirana segar molo masuk tu jawi. Holupian. Jadi di somma ditanom na jolo. Nina. Ibereng mamang. Hampir sameter tu bagasan. Adong madisi tong di botol. Botolon warna hijau hingot do pesi alana aung nga SMA risi. Botolon warna hijau. Ibagasan tawas. Adong aik. Baru adong mamusik kain nabirong. Tolu lapis nabirong na mera na botar. Ibagasanon adong mamuse napuran ng mosok. Baru adong mamuse obuk. Adong muse bonang warna tolu bonang ni halak barak. Baru Roma makpaditay. Didok ma ikon bolok konot taron. Tergatuk tu hamu. Molo ulo hamu beta sonar tabolokon. Di sima pengalamakku sa halak padita mamereng namasay isi hubereng. Olo do hamu inang inna tu inak tuaon. Anggoino madalan na asa unang adong parmaran tu anak dohot tu paromaikon. Minta tolong mamak padita surbu hamu maina. Lama amak paditon torok bo hami mamereng. Holani doko do gumugo do Tuhan Yesus sian huaso ni portibion alani unang adong nama duahon hagogoon ni Tuhan Yesus. Amang satabi dakya hubereng nama saya saliling au sahat tu SMA alay sahali itor hubereng ma adong mamertimus siap botoli Roma paditay dipucahom ma pakai panggu jala dibakar ma ahana dapok na
Sian nong liling, lebih dari 10 tahun mungkin itu ditanam, tapi masih bisa awet. Sesudah itu amang inang, kehidupan mereka mate dunia nidai, mate donang itoi, alaina balik kacik na, 2 anak konna sarjana, kuliah di UI, mengajar di mana di UKI sarjana hukum, sada busai karejo di bupati kantor bupati Tarutung. Mate songgok sude. Dangadong dope marhasohotan. Umur risya kanganon para makon. Masuk ibana mengajar dope sore-sore. Mulak ibana. Hudul ibana di ruang kerjana. Atu si majujunga. Dibuat rumah sakit nga mate. Baru lau tugas luar muse angginin na mate na parjolon. Lau tu Medan. Minum ibana isa dalapo. Inum sagalas tes. Saya dibuat rumah sakit, mate, dangadong namang ulu. Opak ma, di bagasa 2 tahun, mate, keluarga ni ibu to namin. Amo kamang hinang, molo hadirin ni Tuhan Yesus satu tikyon, taha percaya dia adalah Tuhan yang kuat. Dia adalah Tuhan yang kita andalkan, maka percayailah itu. Ido benna sayhatan itu hata di ayat pitui nakin odo anak haholongaku tangihon hamu maibana. Formulasi inilah anak yang kukasihi, formulasi odo anak haholongaku, dengarkanlah dia. Ini mau mengingatkan kembali kepada kita bahwa kita ini tidak siapa-siapa. Bahwa kita ini adalah manusia biasa-biasa saja. Molo tungadok teori padapot penelitian galian arkeologi dot simulasi nang akka usaha ni halak nabisuk lahoma bubut haporsiota. Maka percaya Yesus di bagasan pardalanan ni ngoluta. Alai nuaeng di jodoh hita marhite barita nama cayar gasa daryon. Unang olo mupat haporsyamu. Unang olo mupat panadommu tutuhani. Ay tutudo ibana anak ni debata. Amin. Tutudo ibana anak ni debata. Namangihut na argasian turpukon ima. Iko nadong dohay baruon. Adong hataridaan nay baru. Hapataran nay baru. Diakka na makaporsay Jesus. Gabe Tuhan. Gabe batu partano batoan. Jala si palua di ibana. Unang atong dibigi hatay sonari. Tong daktari desugot. Itangihon minggon, tong soani musem hulak pangalahona. Ngadi boto o sala alay sa itong diulahon. Hamu akamanginang tong disope, boydo berengon sepasang suami istri. On suami istri naung hira satong ngamatua. Dang sahat dope tu usia lansia. Alay satong ngamatua diantara 50-56 tahun. Hero di bona pasogit maruang-ruang ding-ding ijabu ala siapapan ala niahay aha mamangaruangi molo di hutanami di dok borong-borong adong do manada borong-borong bahasa Indonesia ni borong-borong do tahe kumbang ya nah kumbang jadi di sadatiki adong ma suami istri agak-agak hurang cocok di pakatayon. Baru dina hurang cocok makatai suami istrion gabe timbul perpecahan. Dang masih haholongan, boy dang masih atoan, hape nga sajabu. Adok kita ya dang masih atoan suami dan istri. Ya, amang siya pidang betong. Ngalaw be paribaki. Dang inuay. Ya, hita dang masih pakulingan. Ya do, amang marpaung. Ya do inang. Oh, terus damu. Jai kisah on, dang masih pakulinga betong amataw do inaton.
Jadi agak panas main atong. Molo dang masih pakuringa do utago mamula kau tu jauh neomakwin na rohana. Jadi amat taibe hope molo dang pakulinga muau utagon hupahohom. Jadi ada ego masing-masing. Tidak mau mengalah satu dengan yang lain. Baru Roma ibana. Molo neng lahu sejabul lau. Salpu mahadani amat tosongon itong. Molo neng lahu sejabul lau ina. Bengato HP rohatku memang neng mulak go tu jauh di omakku ina. HP lah si bena madok kosong itu awina. Ya udah peduli amat lau no mau ina. Hamuak kamanginang. Ibapungu ma. Abi na tu koper. HP tili amat temu se betul huru ibena neng lau ina rohana. Baru dangang ya, gengsinya tinggi, laki-laki juga gengsinya tinggi. Dangu luawang kosoho perjulu ina. Baru yang kaam ina tayo makoperai, bedang adong manangahay dokon ina rohana. Isere ma nengek sejabu tu tangga, tong dang yo tapi aulao. Ina, isere ma sahat tu gerbang, tong dang adong didokon na matay tu ina rohana. Ujungnya ingok ma. Molo lawan non ise mamangalop pedahan na. Tong ngadok tubuh holong eroha kan. Nakpe benci tapi rindu. Rindu tapi benci. Ido kita namar keluarga nate. Ido kan. Nah saat may gerbang ise man mamangalop pa. Siapa yang buat anak saya mandi? Siapa nanti yang menjaga dia? Semua ada di pikirannya. Alani hubereng jo. Lasu adong respon na tuwa wina rohana. Jadi Roma ina temu saya agak mulak. Hape ya matay nga mamereng-merek sa jabu. Ngay tilik-tilik sa jabu. Jadi adong maruang-ruangi nakin na ilobangan ni borong-borongi. Nah, Roma ina tay neng manilik. Hape nga isi si malolang niya matay. Roma ina tay iberek ko doaw ina mana. Hope iberek ko doaw ina. Ujungnya lasima perdomuan. Maunya kita harus ada pembaharuan. Jangan mau tinggal di kebiasaan-kebiasaan yang sama. Banyak cara Tuhan untuk memperbaharui, banyak cara Tuhan mengubah setiap hati untuk bisa menunjukkan bahwa Tuhan itu adalah anak Allah. Di papatar jala dipatakas doon marhite ayat 4 ayat 5 dohot ayat 6 didok uju di ida akasiseani marsillam maulos ni Jesus botar sahali jala di ida hasangapon ni Tuhani gabe tubuh madi rohani si Petrus mama kulingi Jesus gabe jupang marohana madok guru denggan nai dison hupauli dison sopo-sopo tolu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia guru denggan nai dison hina denggan hinauli nani ida ni sisian si Petrus didolok nama caiti boy patubuhon rohana madok hupauli ma dison sada sopo-sopo. Paingot hita doon hamuak kamanginang manosoy rohata doon manuktuhi haporsyota doon asahatus makangoluhon haluaon na binoan ni Jesus. Boydo songon pamikirion ni si Petrus jupang di namangihuton Kristus hita. Namarsakap manang marpikiran bahwa puncak karya keselamatan na pinatupa ni Jesus hanya sampai di dolok na tibbo, hanya sampai di tempat yang sunyi, berakhir di puncak gunung yang tinggi. Ida benalas rohana madok hupa jongjong madison sopo-sopo tolu sada di Hosa dari Celia sada di si Musa. Alay tayo ma dang direspon. Dang diadu, dang marlojong Tuhan Yesus mangalusi
pangiduan ni si Petrus. Ala memang suhar-suhar di pamikirion natubu di roha dohot di parnidaan ni si Petrus do nanaeng patupaon ni Yesus. Dadalau pahoton dadalau pajongjokon harajaon pertibion roha dohot sakap ni debata di bagasan Yesus. Dadalau mamatik dadalau pajongjokon pertibion hamesiason ni Yesus. Alayu belga siani umarga siani dope umuli siani dope sakap ni debata di bagasan Yesus dang marujung di portibion pakokopon ni Yesus dang marujung di hati boon di doloki dang marujung di inganan masuhi hamamate pakokopon ni Yesus haluaon nanaing patupaon ni Yesus di tonga-tonga ni portibion gudang do halak salah mangatusi gudang do halak salah makaporsiai hapujungan ni halak na porsia ima molo jupang di ibana hasangapon molo jupang di ibana hamoraon molo jupang di ibana hagabeon seolah-olah hasangapon hamoraon doh hagabeon menjadi puncak dari kehidupan orang beriman. Salah doi. Ingat ma, aidang tartaruhon ni hagabioni hita, Tuhan oluan nama noktongi. Dang tartaruhon ni hasangaponi hita, Tuhan oluan nasora sudai. Dang tartaruhon ni huaso ni hadiriota, dohot huaso ni pertiwok kita, Tuhan oluan nasora sudai. Holan pakokopon ni Yesus, holan hamamate ni Yesus, holan mudar ni Tuhan Yesus, nadurus di haupinar silang, ido natuk parhitiata, parjabar hita di hangoluan nasora suda. Jalon ma paling puncak, macai nal argasi tutu, panobuson ni Tuhani di hodohot diau. Argasi tutu hadirion ni Tuhani hidup banedok odo anakku tangihon hamu maibana. Amanginang misi surgawi yang sedang dilaksanakan Tuhan Yesus di dunia ini. Haroro ni Yesus tutonga-tonga ni pertibion gabe sibuan haluaudo hidup badidok di Roma ono ayat 20 upati nohor ni dosa do hamatean. Alai basa-basa ni debatado hangoluan sa liling-ililing na marhite-hite Jesus Kristus Tuhate. Dison taidama. Dilubahon Jesus hamamate na tu sisyan na. Laos di papatak tuhita di bagasan tikyon. Ia anak ni Jolmai, ia Jesus anak ni debata, ikon mangadopi, ikon mamulus hamatean, asa malua na porsea. Sian ihot rate ni hamatean na manok dongi. Ido pa porhaton las ni rohatta makaporsia ibana. Ia ibana pa posor rohatta mangojar pa mangata pasangapon ibana. Ay boydo di bagasan nguluon dang jupak kita hamoraon. Boydo di bagasan perdalanan ni ngulutta dang parjabar hita di hamoraon. Loja hita mangula, hira naso marparbue, hira haru naso haru hita tu dia. Dang adong perubahan di kondisi ni ekonomita semakin terpuruk. Dang parjabar hita di hamoraon, alayunang lupa ho amanginang, nunga parjabar hita di hangoluan. Didok di Roma ono maya opak 15. Atong nang tartanom do hita, marhite ibana di bagasan padidioni. Di bagasan hamatean asa marparange hita di ngolu na baru songon Kristus naung hehe sian hamatean hinorhon ni hasangapon ni amai enunga sakabona hita dohot ibana dinarap mate hita rap dohot ibana suang sawani mahita nang tarihot tu haheheon nang peso parjabar ho amanginang dohot tao di hagabeon marula lo ni mangido asa di paluas debata ho jupang hagabeon di rumah tangga alay dang jupang sahat tu bagasan tikyon alay ingot ma
nunga parsidohot ho, nunga parsidohot tau, dihaheheon ni Tuhan Yesus. Gabe sa panganak kita di ujuan niakan na tinubos omma pardopahan ni nasa si huton Yesus Kristus. Sa halinay, nang peso jupang di bagasang ngoluta hasang ngapon, garya dalam tuliana hita di bae pertibion, garya dalam di paburu-buru pertibio kita. Alay ingot ma, marhiti hamamate, dohot haheheon ni Tuhan Yesus. Gabi sa kabona hita di haheheon nay. Marolopolop todita ala jupang di bagasan pardalanan ni ngoluton. Di paloas maday basa-basa ni debata. Parsidohot gabi bangso na hinokop ma. Atong molosong ni. Ngay betu hita alus nasitong. Sa kabona hita dohot debata. Jangan mau cari penyakit. Anong gwede songonon? Jangan cari penyakit, jangan cari susahmu, yang suka cari gara-gara akan tahu akibatnya. Otik gue boleh deh notai. Jangan cari penyakit, jangan cari susahmu, yang suka cari gara-gara akan tahu akibatnya. Permusik boydo, jangan cari penyakit, jangan cari susahmu, yang suka cari gara-gara akan tahu akibatnya. Coba tedeon, sada dua ya. Jangan cari penyakit, jangan cari susahmu, yang suka cari gara-gara akan tahu akibatnya. Sudah pasti tahu ini. Jangan cari penyakit, jangan cari susahmu, yang suka cari gara-gara akan tahu akibatnya. Once more again. Jangan cari penyakit, jangan cari susahmu, yang suka cari gara-gara akan tahu akibatnya. Iya punya, opung baju biru di belakang. Jangan cari penyakit, jangan cari susahmu, yang suka cari gara-gara akan tahu akibatnya. Atau molo songono borhat mahita tutolu pamaritanya Evangelum Markus sadarion naparjolo hangoluhon mahatai songon minggu ta sadarion minggu estomihi. Tuhan adalah gunung batuku. Jangan mau mencari Tuhan-Tuhan yang lain, tapi Tuhan yang kamu kenal, dia mampu melakukan banyak perkara di luar jangkauan pemikiran kita. Hotmaho marha persiaan di Tuhan Yesus natutudo ibana anak ni debata. Rade maho di pai baru marhite parjupangamu sadario do Yesusi. Asa unang hola prestasi. Asa unang hola prestise ni portibion parsiguluton maka persiai Yesus. Alay. Naing tari dapatar sian haporsiauni tarotang dohita sadarion amang inang ruas ni huria HKBP reformanda tu ujuan panganan haluaon nama noktongi. Engkau dipanggil hari ini, maka dengarkanlah dia, Tuhan yang baik yang mau menyapa hatimu hari ini di tempat ini. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Matang yang mahita. Mau lihat ma Tuhan, nunga hutangi hok kami hatam nabadiai, jala roho Tuhan paingotok kami. Ho Yesus Kristus anak ni debata, tangi honon nami maho di pardalanan ningolu nami. Dang bui hami Tuhan laho manangi hoko,
Molo pikiran dohot hadirion nami hupangasahok kami. Alay tarida jalapatar doh wasom dinahutang yok kami hatam sadarion. Molo say hupangido kami. Todim todi perbadia. Mangajari mamakulingi kami. Manuaton hatami. Jal hatami. Boy tarida. Di rohanami marsada-sada. Atong patulus may. Khobar tulomo ni roham. Tuhan di batama nami. Di bagasan sadaryon. Marningot dohami tu sada ruas ni huriam. Sada ina siyan tonga-tonga ni ruas ni HKBP Reformandaon. Imha inang Emma Rosdiana Boru Purba. Tuhan siyan inganan na badiaon. Naposom mabuan goar ni inanamion. Siyan tonga-tonga ni ruas ni HKBP Reformandaon. Dipakeho inanamyo jongjong. Laho mengadupi pesta demokrasi di legislatif. Siyan Kota Bandung Cimahi dohot sekitarna. Tuhan danggugu nahu pangasahok kami. Molotung dipaluaso inanamyon. Berhat siyan huriaon. Lasni rohanami saluhut na doi. Boy hami Tuhan mamereng hinauli ni akka pabahenam. Molo halong ngapain itu hasyat tonga-tonga ni huriaon na yang sudi hami ruas parhalado manang yakon inanamyon. Asa sudi halak na dipakulingi inanamyon na saylaon. Boy mamereng holong ni rohana. Tu sada pisi na neng sihobasan na marhite legislatif na neng pakyon na jongjong songon halak Kristen. Atong pos rohanami papirtod dina keluarga na mendukung hami petuhan na manang yakon sayuk kaprohani sudi laho mamaketikina marholong ni roha tu inanamyon asabuy marhite pakulingan ni inanamyon akka nani haholongan ni rohana nadong di Bandung Cimahi sekitarra. Boy di tanggal 14 maparate-atehon inanamyon di pemilihani. Atong dangadong naso tarpatu paho. Sudi ruas ni huriam siyan na metmet sahat tu namatua. Toktong do di ramotiho. Say saut malomo ni roham. Unang lomo ni rohanami. Pardo sa nagudang dohami. Badia doang goho. Say sesa saluhut na dosa nami. Asa tamahami. Hasahatan ni paso-pasong. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Jalo jalatangihon tangyang nami. Amen.